Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Atara Lokki Nondon YouTube channel sok appíngém kumríksudung sirok ané video sopé. Sir ngolu gítung ursukapé Diwali rui so anand bidya pin ngolu so ursukap gítung pítakbong. Sokké video ném start dung, odokké sanggo majak dekai poye supak Kabil Doji, mane galdung, gapun mara bar Diwali sém, mane ajajok meramoti bomna gídubong supak mane som nongkong dekai bika video lo, odokké arekta ngo sokké supak galik takung. Aru dekai poya supak joko, odokké ursukol gé, appíng katel durang video na. So guys, sob bisa tak ekta koi to odokké asam bisa lamai no. Sokolo bisa, bisa ko kamang. Apai gal matu ko. Odokké agere kom bondol dun sa. Tapi itu son. Pango odokké ursu gítakbong. Ngolu besi kamang baru ané dopé. Aru ajong aru 5 minute gumlai koi abong. Wah. Guys, finally pítabong, ané kopla. Hansing asé, kurang sih, odokké. Tupang ngolu, bengil baru, atar ni gela. Toni gela, odokké tumo gela, kita ayo bang. Ngolu musu gela. Oh, asem kapo to. Pura game game na. Musu kan na. Odokké til tractor telo ngolu ajoko garan dosa belum pun ajoko ngolu mane deri am kan. Supak pengen supak urus urus kom ni. Kalau kom. Oh my God. Itu orita. Sorry, ko bale. Ikang dek ko urus mana mane ané urus mana mane goto ikang mane. Sir gidan na paran na urus ko gitu. Asin type ma ko bila urus ko. Mane urus payam na. Memang kira. Wah. Apa guys, odokké atar ni poye. So, katil duta video dém. So guys, finally atar ni ngaptabong, odokké supak ursupa na idubong. Mane asi sa ajok anjing am na. Tenga dak ajok mane security ne tuan pil. Tenga dak odokké mag do apa sin besi kamang yampo ro maga. Odok légapé mursuno pai na piu. Security ne ampil besi ko mane simsiro motor dulang ko baru ané lo ursu to kumang besi ko. Karon gore gore motor simsiro randong ampila. Supak ngolu mane mapo kipang ngolu ursukol gídung supak ané so. So guys, ursunam dém kato odokké ngo sokké baru ngo agot do galas sukin dagai. Simsiro mane, in mala galas sukin kuma dibo para jai. Ampila. So guys, secure. Nitong malik nitong. Guys, uldi sém kato, nanti gua budan sa. Lantamé gílang mana pida. Amos, oh, kaisa asi je ete dora kintu ngolu mane dia dola ase mane pura suldi obudda. Dada tek dora dugla ma. Gorom santi ko pura. To, oke, Kiron bhai bap joko durkai anda. Mun durpla na ma, mun durpla mana. Karon ngolu durki. So guys, video do ségong awa odokké kapé katon comment no jonai lang odokké séko séko singok channel dém kal dude appídé subscribe nam nam, like nam nam, comment nam nam ajok.